إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀай лераме бусалба нах, дуьххьара сайга а деш, тӀаккха шуьга весет до ас АллахӀах кхерарца, баккъала и АллахӀ Дела Шех кхерчаьрца, дика хилчаьрца цхьаьна ву иза. АллахӀ Дала боху Шен сийлахь долу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай иман диллина нах, шу АллахӀах кхерийла, Цунах кхера хьакъ ма-дду, шу далнийла ма лойла шу бусалбанаш долуш бен. ХӀай лераме бусалба нах, и беркате хилла болу мархий бутт дӀабели вайн. Оцу мархий бутт чохь къахьегна хилла болуш болу нах, марханаш кхобуш, Ӏибадат деш, буьйсанаш денъеш, сагӀина хӀума луш, юкъаметтиг Ӏийгина болу нахана юкъахь церан барт бан гӀерташ, царна юкъахь барт беш, дика белхаш бинчарна дӀабели иза. Цхьацца бехказлонаш лоьхуш шена, и марханаш кхаба а ца кхобуш, я буьйсанаш ден ца еш, сагӀина хӀума а ца луш, я шен дегӀехь долуш долу, гӀо долуш долу хӀумаш, Дала хьарам дина долуш долу хӀумаш Ӏадита гӀерташ, шен дегӀа тӀехь болх ца беш, шен дегӀе хьа а ваьлла лелла хилла волуш волу стагана дӀабели. Тоьлларш муьлш хир бу, кханалера къематдийнахь тептарш хьадала долийначу хенахь, шайн догӀмаш охьа а таӀийна, Дела реза волу некъ хьалхабаьккхина хилла болуш болу нах а, уьш а баккъала тоьлларш хир бу-кх. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь аьлла-кх: ма дакъазло ю-кх мархий бутт тӀе а беана, шена геч ца дина хилла волуш волу стаг. АллахӀ Дала Ша гечдинчарах дойла вай. Вай мел йина хилла йолуш йолу Ӏамал АллахӀ Дала Шен дуьхьа йина къобалйойла. Вайна цунах масал хӀун ду хьуна аьлча, хӀара дуьненан дахар дерриге а иштта ду. ХӀара хан дӀайоьдуш ю, хӀара хан вайна пайдехь агӀо йоьду, я вайна кханалера къематдийнахь вай дохко а дуьйлуш, байтамалхуьлчу агӀо йоьду, вайна харжам бу-кх АллахӀ Дала белла. Кханалера къематдийнахь, Далла дуьхьал хӀиттинчу хенахь, хӀара хан вай цхьа а пайда а ца беш дӀаяхийтахь, оцу дийнахь хир ду-кх вайна баккъала долуш долу байтамал. Ӏумар ибн Хаттабас аьлла-кх, Дела реза хуьлда цунна: «أكره الناس إلي سبهللا», аьлла. «لا في الدنيا ولا في الآخرة», аьлла. Уггаре а шена ца безаш болу нах муьлш бу аьлла цо, я дуьненан хӀуманна а боцуш берш, я эхартана а боцуш берш. Цундела вай хьекъал долчу нахах хила дезаш ду вай, эхартан дерг хьалха а даьккхина, оцу эхартан къахьега дезаш ду-кх вай шадерриге. ХӀара маьждиг, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-аллара, АллахӀ Далла уггар дукха езаш йолу хӀокху лаьтта букъа тӀехь меттиг маьждигаш ду аьлла цо. ХӀокху маьждиг тӀе богӀуш болу некъ а бицбан ца беза вай мархий бутт дӀабаьллехь. ХӀокху мархий баттахь Делан къинхетамца баккъала хаза маьждиге даьхки вай, Ӏибадаташ ди вай, ламазаш ди вай. Делахь а вайна хаа дезаш цхьа хӀума ду, мархий бутт дӀабаьллехь, и АллахӀ Дела дӀаволуш вац, даимана хир волуш ву иза. Цундела вайна вай дуьне, эхарт декъала хила лууш делахь а, маьждиг тӀе богӀуш болу некъ бицбан ца беза-кх вай мархий бутт дӀабаьллера аьлла. ХӀокху маьждиге, муьлхха маьждиг а хьалаьтташ, цуьнан момсарш гина-кх вайна, мел лекха ю уьш. ХӀокху ойлахь, масала, а хьалаьтташ, цул лекха хӀусам хир яц. И стенах тера ю хьуна аьлча, и момсар, Вайна массарна а гина-кх хӀордан кеманашна йоьгӀна йолуш йолу, нохчийн маттахь цунах хӀун эр ду ца хаьа суна, оьрсийн маттахь маяк олу-кх цунах. Оцу маякех тера ю-кх хӀокху маьждиган момсар. И маяк стенна юхуш ю хьуна аьлча, и хӀордан кема оцу хӀорда чохь тила ца далийтархьама, шен лаьцна йолуш йолу цуьнан курс муха ю хаийтархьама оцу маяк цуьнан, цуьнан берда мичахь бу хаийтархьама, и хӀордан кема гал ца далийтархьама, хӀоттош ю и маяк. ХӀара маьждиг, хӀокху тӀевогӀуш волу некъ ахь биц ца бахь, хьо тилар чу вахарх Дала Ӏалашвийр ву-кх. Дийнахь пхиъазза кхайкхам бу-кх хьоьга беш, декъала хиларе хьан волахь, ламазе хьан волахь аьлла. ХӀокху маьждиге лелаш хила волуш волу стаг декъала ца хила йиш яц иза. ХӀунда аьлча Делан Элчано боху, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна, шен хьадисехь: кханалера къематдийнахь цхьа а ӀиндагӀ доцуш адам дисинчу хенахь, АллахӀ Дала шен ӀиндагӀ буха хӀоттор волу ворхӀ стагах цхьаъ ву, маьждигца шен дог хӀоттаделла хила волуш волу стаг. АллахӀ Дала церах дойла вай. Ӏелимаш наха боху, хьайн мархийн бутт ахь кхаьбна хила болуш болу, и къобал хилла а, ца хилла а хьайна хаа лууш валахь, и мархийн бутт дӀабаьллачу хенахь хьайга хьажалахь боху. И мархийн бутт тӀебалале ахь лелош хила долу галдаьлла хӀумаш, Дела реза воцу некъ, хьо и кхидӀа а и мархийн бутт дӀабаьллачу хенахь и дӀакхоьхьуш валахь, хьан дегӀа тӀехь цхьа а хийцам бацахь, хьан мархийн бутт ахь мацалла лара доцург, хьагалла лара доцург, кхин хьуна цо цхьа а пайда ца биъний билгало ю иза боху. Нагахь санна мархийн бутт дӀабаьллачу хенахь, хьайн дегӀера вон хӀумаш дӀадойла хьо тидо еш валахь, хьо Дела реза волу некъа тӀе ваьлла хьуна гуш валахь, хаалахь боху, АллахӀ Дала хьайн марханаш, хьайн Ӏибадат къобалдиний. АллахӀ Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب». Хьо цхьана Ӏибадатера паргӀатваьллехь, кхечу Ӏибадатана тӀеверзалахь, хьайн АллахӀ Далла тӀеверзалахь боху АллахӀ Дала. Цундела вай дан дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хӀара мархийн бутт дӀабаьллера аьлла, мала ца луш. Вай мархийн баттахь ган ма гина, вай пхьуьйра ламазехь хӀара маьждигаш мел хьаладузара, вай Ӏуьйра ламазехь мел дукха нах маьждиге бара, вай буьйсанаш денна муха йора, вай сагӀина хӀума вайга муха яллора. Мархийн бутт дӀабаьлчий, вайга лелалур долуш хӀума ду-кх иза, вай цхьа жимма дегӀа тӀехь болх бичхьана, вай догӀмаш тӀехь болх бичхьана. Цундела и мархийн бутт дӀабаьллера аьлла, мала ца луш, хӀоранний тӀехь ду-кх вайна, вай догӀмаш тӀехь болх бар. Делан Элчано боху, Делера салават-салам маршалла хуьлда цунна: «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر». Милла валахь а мархийн бутт кхаьбна, цул тӀаьхьа шаввал беттан ялх марха кхаьбна хила волуш волу стаг, дийна шарахь марханаш кхаьбча санна, ял хир ю цунна боху. Хьовсийша, АллахӀ Дала ма боккха шен къинхетам бина вайх. 36 марха а бен дац уьш вовшах тоьхча, 30 марха а вай мархийн баттахь кхаьбна хир долуш долу. Цул тӀаьхьа бохуш болу хӀокху шаввал беттан ялх марха а вай кхаьбча, АллахӀ Дала дийна шарахь вай марханаш кхаьбча санна, ял язъеш ю-кх вайна. И муха ду боху Ӏелим наха? Вайна билгалдина-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, цхьана стага цхьа дика динехь, цунна иттуза дика динча санна яздеш ду иза боху. 30 марха кхаьбча, 300 дийнахь марха кхаьбча санна ял хуьлий цунна, хӀора де иттуза сов доккхуш хилча. Цул тӀаьхьа, ялх марха кхаьбчул тӀаьхьа, 360 дика динча санна ял язйош хуьлу-кх цунна. Дийна шарахь марханаш кхаьбча санна ял хуьлу цунна. Цундела Ӏелимаш наха хӀун боху, шаввал беттан марханаш мархийн бутт дӀа ма баьллинехь, Ӏийд дӀадаьллачул тӀаьхьа уьш кхабар къаьстина дика ду боху. Нагахь санна шен кхабаза дисина цхьа кӀеззига мархий беттан денош далахьа, ша ларор волуш валахьа, и суннат марханаш кхаба, дуьххьара шен дисина долуш долу перз марханаш кхаьбча гӀоле хир ду цунна боху, цул тӀаьхьа суннаташ тӀекхобур ду цо. Нагахь санна диснарш дуккха а далахьа, оцу батта чохь ша и ялх марха кхаба ларор волуш вацахьа, тӀаккха и суннат марханаш кхаьбна, тӀаккха тӀекхаба мегар ду цунна боху. Я шен дегӀехь гӀелвелла волахь стаг, еарий, оршот дийнахьа кхаба мегар ду цунна и марханаш, понедельник, четверг. Харжам бу-кх хӀора стагана, оцу батта чохь кхаьбчахьана уьш шаввал бутт дӀабалале. АллахӀ Дала дийна шарахьа марханаш кхаьбча санна ял язъеш ю-кх. Кхана дуьйна дӀа хан дӀайолалуш ю цунна, шаввал бутт тахана дӀаболабелла, тахана кхаба мегаш дац марха. Кхана дуьйна дӀа и марханаш кхаба луучунна кхаба дӀаволавала мегаш ду иза. АллахӀ Дала къобал йойла вай мел еш хилла йолу Ӏамал. АллахӀ Дала Ша реза волу некъа тӀехь къахьега аьтто бойла вай. АллахӀ Дала Ша реза мел воцуш долу хӀуманна гена догӀийла вай. والحمد لله رب العالمين.